puipu khatna kha ruina guangmei ta thayna aniu lungc guang sa tho, mi hei ni identity ni thanna thay khou twmei kumna salou ni e. Kumna sa hei volunteer guay ruina taanv ta swna bam e. Kumna volunteer guay ta kumna function luaimei ganv khou talou datmei ga, aniu katiam nimei guay katiam puni hall khou thanmei kummei aniu kaguayna zauc lana toilet guay, property guay aniu check sw dat puni. Kumna property hei mi Daulat Ram College Auditorium tiiloumei hei chiu sina tiim ge theikum ta khou sw e. Kumna aniu discipline naina piu sw timei zaeng ruina sei kum ni kumna tii dam tuang e mi hall hei kummei thaylou o. Kumna pupouc swmei ni dungcna bam gay e, kumna volunteer guay ruina dui kaniw pupouc swmei na sw ganv ta tiilou o, bye bye, kumna kaniw rana na kumna thayna kumna dui tini na kumna supply swna bam e. Kumna nap tu gaymei ni sei hei tii tu puni de, nian bai bam sini tha kumna aniu organizing committee ruina kumna nap tei masei zingnei zingthuk khou swlouna bam e, tei nap rau puni tulou ni mak khe twmei tuang lungning ninglou rui tho kumna kamung tuang tak thu tini kumna masei guay tu sa kumna neihla khou twmei ta kumna karialou ni e. Kumna aniu discipline swna nai khou kumna plastic free twmei hei Delhi government ta plastic twmei thu dam khe kum zaeng rui plastic twmei dailou mak khang aniu phungc guang ni aniu kai thang ta ta khang mi hei swlou khou. Kumna seiluan tuang mung khou hei khou na tuangmei khat nai, talent, hidden talent twmei khat kathumh hei sak pare, kaniw tuang lau khou tuang ni kakam loumei talent pang ti ha. Hidden talent tu ta aniu tu kummei sa ni so kam loumei heimei tu ni thay mak khe. E puk sui ni buklou khou. Kumna sei kum hei mi nang talou nuh puni so tw salou ke pastor hei khat hei katat tik na kabaanv tha hak khou tuang ni. Kumna sei gaymei pi sei kamei sw bammei, kumna rammei thei, Miss Fresher le Mister Fresher khang crown kasiamloumei, Miss World khang suang se gaymei tuang crown kala the phang puni, Mister Freshers pang nani sw zui o hei crown tei rui rui na phang tram ge, sarinmei tuang how e ta kam lou e, locker kalou e, kaban kung lang ta kaganv nai pu hei kamei kasiamloumei kat sarinmei bang thaymei khat nai, aniu pang khang sei kum bai thay tuang pastor gaymei lung gaymei ta kumna sa swlou ni e, kumna mei guanglou the khou memento khang ti kata tik siamlou tuang laalou. Pastor guay guanglou tuang lou o. Khat sa mu tan the, lam bang ni kamei rei taanv tan the kumna, kamei taanv pat thaymei aniu tuang lam lu tuang sinmei tuang mu de ngam bammei tei kumna sample de khat tilelou twna kamei taanv pat kai tuang the, thu ku ha ding the. Kumna sei kum hei thanlun khang tu kazi ma hak tiki kabaanv tha hak khou tuang. Nang kumna talou nuh puni cho tiki kamei kani, hu hana kamei kathing lui guanglou bam e tuang. Sei sin bammei Tamenglong ke sa ta bui ni, kabang biak hei ta khun tu bam tha, aniu Rongmei tuang original talou bam ta hei ta Joel pou rui ta the. Kumna gi tini phungc guanglou khang e, aniu rui swmei ganv khou seal tini phungc guangna lialou ding o. Joel pou kabaanv tha hak bam tuang ni, angangmei tuang hei ai si lwm ma hak e na. Kumna Joel pou, Joel gaengmei tini ai, kumna memento khatna tiilou ni e, kamei ni guanglou podium. Joel gaengmei. Bam ga, how da kha ta. Ot, ot. Kumna talent, hidden talent khat ai unearth sw datmei nai de. Kumna Miss Fresher, Miss Fresher khang panlou nimei sash ta bam tini, aniu Rong ta tabui bun kam tu lu kan thay mak khe, tabui salou cho muffler kamei type ta, ta chui hakna, tana pan thay hakmei khat na re. Di Ziangliu tui guanglou o. Di Ziangliu. Paul bam bo. Di Ziangliu tui, Di Ziangliu tui tham khai se. Di Ziang bam ga, la bam tu ding e. Kum ta kamei volunteer tuang ta ni ta bam lou tuang the. Kumna hei lang the salou ni thu kumna guang bammei guay ta kumna riu kaluailou dam tuang the. Sei tuang kamung hei aniu community khang aniu zat khang ni duan gaymei tingmik sw dat tuang the twmei ta lung gaymei tuang the. Kumna program lei mak san kumna masei guay ta bamlou di khang huayneymei tuang e. Last item hei gay hakmei tuang item nai e, aniu tuang pheyban lianmei tuang music louna ni, sabuan khatni kahaw ni the, kan swan ta khatni kahaw ni the. Mi tuang ta last na lou e kumna, nianmei pwsna kahaw, kahaw nianmei pwsna, nianmei pwsni na, mi guayna thiammei ni taimei ni, last item tei luailou lana, aniu tuang Ruangmei theme lu tei mi guayna swan chamlouna ta ta mak san, kamung kabam suina bamlou tho twmei ta kumna sa dana ai.